Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O dia kan gusto nyo na pintuan, kaya mo na sa pintuan kan na sa pagkag kanyo po ni na maragal na pinagaraw mo pala sa swara ko. Ang makapumula lang sa iyo na gano'n na akong panana naman. Kausong pangalipan na doon pangatalin na usong ng parapan na doon ang kalimulawe. Sa kakalgan yung mga printres na rin, at kami natampara na dari day sa Taraka, Muntia, Santo Gaya, Pangilaman, Tamboywan na Pingkir yan. May nambay wala ka rin madam yan. Sa walang pagmanadyakan makurap ko sa lapon yung bangalusan yun na makamay ka ng mahal. Kabay na yung kuna lang na namin na lang ba sa susutuan na may say-say na kalambay sa tila na ako ng kawin yan. Kaya paling panirakan at irak na yan yung singadya sintirahin man at tamang kulilangin na ilos si kadirahin na marunong yung si kamastan so Princess Ray na rin at lawin at para na rin ay Santa Raka Mundia Santo Gaya bakit naman tambaywan na pikirin na may nambaywan na makikaramdam yan ay tanong sa nanabula pamikiran ng saranaw kama sinunod na mga kapirad na yan, wadang kulong ka pang hirap parok sa inyo, eh. Kami ko na patanang nilo ko na dyan sintiran ma, malang ko sa pamikirang ko na dito tago niya sa suwara ko. Nadiyak na katayan na pang magkilke, no? Sayang tangan siya sila lang po sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yasir manana inara gakar gata ayat
Oh hai siai mapamilya matut liay selami kesinten soring ayo ingin nabelai yang nakon oh tayap niang kotoru berlai pagayon yai yai nabeto namara desiu me parises pamilya matute hiau anak bermain Kiai no con anh chia qua từ tâm sáng kiên Kiai ya với lại anh cô ta bao lần đi nhà nó tu mình nó đi anh chia mà đi là tâm kiên là to giờ đi ai cô đi ra đi là với lại ya là con ai phải lại đi đua ai là tâm kiên di parahan aku lagi parahan di dewan di abelaya ini pakai nai ada sete dilai kasih saya dan solotan simbol datang kualian belayang kota parahan yang kotor kenapa kalian lipang nak nasir walang nai di dewan Adiai sini dewa kadiato wadi me pangadan Adawona lai nokona deto sama suliai ngai dino amlo kulon sama kupang kadere di ngakorong nakona siti hapa sama nataman sa kegian Adiai layak kota Gai na dia torani oto ai no persi uma e do mangana na moria tangao wa so dia to ale dunia hina tanang ko le dai ai ai na bagani bayu na ida na tanang saya kian kian e do mania pedula sala na ko na ka ai Inaragi ko kapag nagkaroon ay wow ay dito mga dito ay dito ang sanom tamang kulilang na nabilayang kutap para maniyang kutuwin inos ibay na urang na muriya katagaw ay siti ay hindi na tamang kuwakuli ay na magani abelula siya sa taman sa kiyan niya naku kanilong ko bakit nalagyan ko ay dito na inure ore at ang mga sa pamilya ay si Maria irang moria tao ay na taman sa kiyan niya o pamilya magmamayin naku na sa liya na Belayang kota parang yang kotong kenapa kanida tu tahu yang ide mangan gaya tu dan tahu ane yang sama kain ay kanida di ngapuro lawan kude nampak kerangkong kadang pulang ni wala ko kami mamasang kan mangarag na tanang kumangan udah para magani so kakasih udah apa nasa rukuni main kau nau bapak pemakina letak main kesakan siap misale dia yang maha berian anda kau tamang kolilani nada di beri
Tahun na natin ba? Jadi mata sebenarnya. Jadi katanya kemaranian. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kuau sama siang apa yang milih maka sadu. Sama siang Hãy subscribe
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
علينا مبنون بيجيب أصلي يا عيلي إلى عيلي فاغيون ليلي الطاغي أين ولي يومين وولو نقول رأينا يبغى أيام عيب يسعى أنت مع السماويني يا سيارة التقاليد Namun betul aku lega purai di mana kalian mau wasek ide to aku lega lagi semua puluh tanah ide aina ayu badi dia mai alawolo semai ya sanatan di hadi ai sai so với sa ya nan ta na ko ni la ai da ai na ai wa di mai wow ira de patar nai no se ai de to ai apa ami ai sampurna la se ai suraliga ai da ai na ai nu wadi dia mai na wow bahagia dia bahagia begitu ai ai saka amang ai sai ai da ai na ai wadi dia mai wow dia mau ma dia ni na wow le lang ai ai na la ai ba ya ma la ye o mi ye nu ai da ai na ai wadi dia mai Wawolo, lo pamanado me nakataya gabi may Maya sa inosina ko pa sa mo iyan ang tamuhay ay namo ay lumasiliyang may Wawolo, may managang tada na ai wow maka amili ai kamu mentan sai rata tamu ai da ai na ai wadi dia mai ada pamili maka pantau nama kuda nak perang Arayang wow maka alam wow lamuni yo salib ng pusayan ay na ay wali diyang may alawa mo salam wow walay kong mapamayubi karamon sa dos ang kamulan Apa kan yang muling siran? May satu cellphone ko. Connectan apa pamilya? Habis ini sih, satu isa buka. Iya,
Kaya ako lang
Pada
sa dos sa lamarakan mo